Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillahi'llezî ce'ales-salâtel cemaate min şe'airil-İslâm ve farrada alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûnu mukeffireten liz-zunûb ve mutahhireten lil-asâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minât bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidinâ mevlânâ Muhammeden abduhu ve rasûluhu meb'ûsu bid-da'veti ilâ dâris-selâm ve sallallahu teâlâ aleyhi, âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve eshâbihi ve etbâihi ve hulefâir-raşidîn El-mürşidîn el-muhtedîn min ba'di berâ'il kâmilîne fî ahdihi ve hususan minhum alâ a'immeti hulefâ'i Rasûlullah alâ-t-tahkîk emîril mu'minîne Hazreti Ebu Bekr ve Umar ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în. Ridvanullah teâlâ aleyhim ecma'în. Ya eyyühellezine âmenû, qadirûn, ittekullâhe ve ati'û, innallâhe me'ellezine ittekav vellezine hum muhsinûn. Kavluhu teâlâ, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnemâ ya'muru mescide lillâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri fe eqâmes-salâte ve âtez-zekâte ve lem yahşâ illallâhu fe asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Sayğılı cemaat, yüce dinimiz camilerge ve olarnı yaşatqan cemaatqa pek bir büyük emiyet bergendir de. Çünki olar bir-birinden, cami ve cemaat, bir-birini tamamlağan eki bir müim qısımdır. Bunıñ içün Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm Medinege köçip kelgende, evvelâ cami qurmasından başladı. Devesi çökken yerine qalacam dedi, o yerde de camini de qurdı. Allahnıñ evi qurulıp bitti, ondan soñ özüne ev qurğan edi. Çünki evvelâ ahiretni, soñra dünyalığını tüşüne edi. Böylece iman, ibadet, ihlâs ahiretini, soñra dünyalığını tüşüne edi. Böylece iman, ibadet, ihlâs ve samiyetniñ yayılmasına sebep olacaq cami merkezi, bir medeniyet bir merkezi inşa etildi. Yani quruldı. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm mal-mülk ve dünyağa bağlı bir medeniyet qurmağan. O, ahiret içün çalışqan kimse edi. Em bu dünyada, em de ahirette bahtlı olacağını bile edi. Sayğılı musulmanlar! Alimlerimiz din ve imannıñ qorçalaması içün üç esasqa diqqat etkenler. Birincisi, Allahnıñ emirlerini yerine ketirip, yasaqlarından qaçınmaq. Ekincisi, cami, mabed, işte, ibadet yerlerini kibi müesseselerni qurıp, Bu cemaatnı terbiyelegen bir merkezleştirmek. Üçüncisi, din ve imannen alâqalı müesseselerni yayındırmaq, çoqartmaq. Peyğamberimiz Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm dedi ki, Men bena mesciden liyuzkirullaha fihi ismullah benallahu lehu beyten fi cennet. Sadaqa Resulullah. Yani, kim de kim dünyada cami qurğan ise, Yüce Allah tarafından cennette oña bir saray, bir köşk berilecegine müjde etti. Amma, elbette, cemaat olmasa, camiler de emiyeti qalmaz. Cami olıp da, cami qurayıq, cami qurdurayıq, çapqalap. Kulakları, araplara, türklere barıp qıldırdılar köylerde. Bugün endi namaz da kelip olar qılsınlar degen kibi, bugün camilerimiz çoq yerlerde aqsız boş. Cemaatsız cami bu boş söz. Onıñ içün camige kelmesi şart. Peyğamberimiz cemaatnen qılınğan namaznıñ yalnız qılınğan namazından bir hadis-i şerifinde 27 derece efzaldır degen. Cemaatnıñ müimliği bundadır. Bunıñ içün camiden evel cemaatnıñ bir oluvı ve birligi müimdir. Dinimiz camilerge Allahnı ep beraber añıp, Oña ep beraber ibadet etmekni emir buyura. Qarşı kelgen, fitne ve fesatqa sebep olğan kimselerni azarlay ve bu işni yasaq ete. Bunen alâqalı Yüce Allah Kitabımızda, Quran-ı Kerimde buyura ki, Allahnıñ mescitlerinde Onıñ adı añılmasına mania olğan olarnıñ camileriniñ harap olması içün tırışqandan daa zalım kim bar? Qorqa-qorqa kirmelerinden başqa çareleri yoqtır. Dünyada alçaqlıq, ahirette ise olarğa azap bar. Baqara suresi, 114-nci ayet. Sayğılı cemaat, Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm camige kelmegen kimselerni ziyaret etip, hasta olıp olmağanlarını ögrenmege tırışa edi. Yani bir cemaat bir yerde olsa, bir-birinen körüşip, bir-birleriniñ hal-ahval, dertlerinen dertleşip, amma bir qaç künler körünmese, bir qaç vaqıtte, demek, bu adamda bir eksiklik bar dep, bu cemaat da barıp tırışıp, onıñ hal-ahvalını sorar. Böyleliknen, yani bir musulmanlar bir duvarıñ kerpiçleri kibidir dep bir-birlerinen bağlı. Musulmanlar tek bedende, bir tek bedene uşap, ağa-qardaş yaptı Peyğamberimiz. Ve bu qardaşlıq asırlar içinde devam etti. Şimdige qadar minarelerden yükselgen ezan sesi bu topraqlarnı daima İslâm ve iman nurınen toldurmağa çalıştı. Aysa, Rabbimiz Rabbimizniñ bu davetini qabul etip, camilerimizni tekrardan qurıp yaşatayıq, cemaatnen namazlarımıznı qılmağa ğayret eteyik, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm böyle buyurğan edi, Cemaatnen qılınğan namaz, tek başına qılınğan namazdan 27 derece daa faziletlidir, Buharide keçe. Başqa bir hadiste ise böyle buyurğan, Bir kimse eñ yahşı şekilde abdest alsa ve sadece namaz içün camige ketse, camige camige qadar atqan adımlarnıñ onıñ derecesi o adımları qadar derecesi köterilir ve günahtan azat olur, günahları silinir. Ebu Davudda keçe. Hutbeniñ başında oquğan ayetniñ manasını bildirmege isteyim. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle buyura, Allahnıñ mescitlerini tek Allahqa ve ahiret kününe iman etken, namaz qılıp, zekât bergen ve Allahtan başqa kimseden qorqmağanlar yaşatır. İşte, bular hidayetke erişken kimselerdir, yani doğru yolda ketken insanlardır. En ahsenel kelâm, en ahsenel ebleğen nizâm, kelâmullah azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke fî kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û ve ansitû leallekum turhamûn. Sadaqallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamden kâmilîne, vessalâtu vesselâmu alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li Nebî taqrîmen li fehâmeti şân-ı şerefi şâfi sâfi feqâle azze ve celle min qaîlen muhbîren ve âminen, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ seyyidinâ Muhammed ve sellem. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ Allahümme Allahümme inneke mucibud da'avat Fe ya ibadillah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i.